كيما قال لي واحد la chair d'ampoule، والله la chair d'ampoule. Alors, la chanson على الجزائر من كلمات. Moi je travaille beaucoup, je ne sais pas si vous connaissez normalement تعرفوه. Je travaille avec un grand parolier qui est très connu في الجزائر، يحبوه بزاف، je ne sais pas، c'est ياسين وعادل. C'est اللي كان يكتب معاه، اللي كان يكتب لكمال مسعود الله يرحمه. Je travaille beaucoup معاه، c'est lui qui a pratiquement écrit pratiquement toutes mes chansons. Il y a quelques-unes من ذاك يحكم لي الهبال نكتب mais sinon c'est lui. هاد الأغنية c'est une chanson تاعو تحكي على الجزائر، اسمها بلادي. زين البيضاء. اسمها بلادي. Le jour où on avait tourné, parce qu'on a tourné un clip pour cette chanson, عملتها duo مع نصر الدين غاليز. Vous connaissez نصر الدين غاليز؟ C'est un chanteur de chaâbi. انت ما تعرفوش toi, je suis désolé. Voilà, عملنا un duo et on a tourné le clip في la Casbah. Et on a visité واحد الدار، والله العظيم غير الدار اللي مات فيها علي لابوانت الله يرحمه. On a visité هذيك الدار، كي دخلت vraiment حق ربي غير كانت واحد la pression في هذيك الدار. J'ai failli pleurer et à partir de là j'ai décidé bon, إن شاء الله dans mon prochain album كاين واحد الأغنية حبيت نغنيها على علي لابوانت. عندنا je sais عندنا مليون ونص شهيد méritent tous نغنيو عليهم. Mais quand j'ai été touché par هذيك الدار، إن شاء الله dans mon prochain album il y aura une chanson على علي لابوانت وحده. هذا غنيها واحد. مازال مازال ما جبتهاش. Je commence à écrire هكذا. Je peux vous donner pour le plaisir وحدي. نتوما مكرمة ما بيناتنا. نعطيكم un petit aperçu عليها شوية وحدي هكذا ب la guitare. Parce que ما يعرفوهاش، واحد ما يعرفها. C'est la première fois que je vais vous donner un petit truc هكذا avec plaisir. عطونا التغريدة. Les moments de plaisir se partagent. الله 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 الله. تضرب يا كنتي 2 minutes. Ok, alors. أولي ياسمين. Je vais vous donner un petit aperçu، نغني لكم بيت برك parce que مازال راني مع الكتيبة juste pour la petite expérience. كوزينة. يا علي يا علي يا علي، قول لي خويا واش بيك، القصبة طايرين بيك، لو كان نقدر نجيك بلادي بدمي نفديك. يا علي يا علي يا علي، احكي لي خويا واش صار، وانت وبتي عمر حسيبة ومول الدار وقفتوا ضد الاستعمار. يا علي يا علي يا علي يا علي. واو. نكون شوية. Oui. مازال والله c'est la première fois نلعبها عجبتكم هذيك يدير لي ما لحمتش امك. Ça fait plaisir. انا quand je suis rentré لهذيك الدار vraiment والله j'ai pleuré. J'ai pleuré, enfin, Ah oui, Omar Yassine. c'était vraiment très هذيك الدار était pleine d'émotions. J'espère إن شاء الله. Parce que على بالكم كاين بزاف اللي يسكنوا في Alger. انا par exemple نسكن في Alger، j'ai rarement visité la Casbah. كاين اللي عمره ما visitاها. Mais c'est bien d'aller voir شوية ce qui se parce que les gens de là-bas ils sont très كرماء بزاف. Et le problème c'est qu'ils vivent toujours مازالهم في la révolution، والله العظيم، parce que comme محقورين وكذا ils vivent toujours شغل. مازالهم يحكيو واش صار، شكون بيع هذا، تحبوا تعرفوا شكون بيع؟ روحوا للقصبة يحكيو هذا بيع هذا. Bon لا، la chanson تاع بلادي.